Siri, see boonuspoeg on 2,53. Milline poeg? Mis alla tuleb boonuspoeg? Kas alt on kinni kuskil või? Kelle alt on kinni või? Jaa, sa mõtled see teine pool, jah? Aa. Võtan lahti. Ja ma panin siia külge, jah, tegelikult. Ma võin muidugi üles tõmmata, lasta olla kinni parem. Ma tõmban teise otsa üles. Mida peab tõrima pärast seda peenikasest müürist. Ei lasta olla praegu. Või tegelikult jah, ma ju võtan järgmise, saadan ka teile võtta. Tegelikult ma ei võtnud maha veel seda kotti. Jah, me saame maha arvata. 170 veel maha.
kuidas me nende teistega teeme nüüd siin. Siis tulevad, tuleb panna valge rõngas ka jalga, et ära tunneks, kes on kes. Oleme siis esimesele 718V. Kaheksa vee. See teine rõnga number on. Pikkus. Thank you.
on vist võtnud niimoodi lindi hinded. Madis? Jaa. Võita, kus mõõdu lint jäi? Mul on enda oma ka, ma võin üles saata järgmisega. Aha. Ja küll, peame pärast uuesti üle mõõtma. Mul läheb juba kett peale. Hästi. Mõõdulid lisame pärast, aga hakkame siis palju ta kaalub. Koma 31 on tal siis oma kaal. Number on 23.
sellises kõiges kurvanud. Kohe saame teada. Kaalumise kott ei ole just kõige parajam väga nii suurte poegade jaoks, aga küllab me saame hakkama. Meist kõige suurem tundub. Mõõta saame pärast. Eelmine oli vee, siis selle läki võiks panna topelt vee. See 1,8 ja kaksik vee. Kui nüüd all valmis on, siis saab selle alla saata. Ja boonuspoeg tuleb siis üles. Aga nagu selgus, et boonuspoeg ei ole üldsegi nii hästi kasvanud kui teised siin, või vähemalt nagu see teine. Kott on üle, üks moment.
Nii, lasen nüüd teise poja alla. Ma arvan, et see, mille ma lasen, on vist kõige suurem. Võib-olla on. Madis, sa saad ja numbri panid ka sinna ikka. No selle saad ja taga see lipiku peal. Või külje peal või? Pane siis see... Mõõdulint ka, kui sinna kotti tagasi. Mõõdame ära, et saadame sulle koos. Saadame sulle selle. Jah. Tiiva võid mulle ka aigata, siis ma see juurde panna. Palju selle boonuse tiib oli? No teisel ei ole veel mõõtnud, jah? See on sama. Sama tiib on. 4, 3, 5.
2700. Ilma kotita ju lõppkaal. Aga et pea väga kahe korra ei ole. Valmis. Boonuse siia tagasi panna. Boonus on natukene kõhna võitu ikka. Suurema pojaga. Kõige vanemaga. Boonus on peale ka. Nii, aga nüüd saab ära mõõta selle poja, mis enne mõõtmata jää. Thank you.
viimase pojaga tegelda. Mis peaks siis olema eelduste järgi kõige väiksem. Vahetame selle siis kohad nüüd. Kaks viis, tavaline number. Nüüd on nüüd paneme siis 7-1-1. Niisuguse rõnga. Kaani saime selle. Oli üks. Kas sul on seda kaanitõrjet ka või? Vaat ei võtnud kaasa. Nii, 7-1-8-1. Selle tiib. Nokad jäid veel mõtmata. Et mahub siia paremini kui teised. Kaks koma null viis. Sada viis on selle nokka.
7. Selle nokk mõõta, kes siis all praegu on. Ehk kaksik V. Nii, aga nüüd ma võin saata alla. Võime vaadata, kas nendel ka kaane on. Mis nüüd kätte saab, ma olen küsimus. Ja,
plaan siin on? Ma tahtsin kaua ela niisama. Kõik. Seal kas ennast, et kõige on mõni kaen ikka kõtti saada. See on nagu sõne korona proovi võtmine. Ei näe ka üks põgenevate alla poole ära. Aha, kohe. Selle saate numbre sai kirja. Mis rõngaga kokku sobib.
vist on enam-vähem tehtud asjad kokku ja hakata ära minema. Ma selle riidega teen. Sest on täkka teelt ära. Ma olen juba suht raalikus. Ja. Vist jõudis või?
On pingul sealt või? Saad ma pingutan ära või? Ei, kas, vaata, kas on teiselt poolt pingul. Teiselt poolt on pingul, jah. Ah, siis on. Hakkan alla tulema.